Saka kita si cosa el más reciente update sobre el incidente del landslide que ocurri na Tibak, Purok 1, Barangay Labuan. Na linya, manhunto ka naton si partner Paul Kevin Domingo. Partner Paul? Roger partner, no, este lang tarde ate kita ron siya dahunto ko na kami teacher on disaster si Consal Mike Alabar. Sir kagane ko na este partner landslide kaya ukuy no aki parte on el Purok 1, Sitio Tibak, tanong po ti anay na Barangay de Labuan. Kaya del Sunday este partner sigun kaya pwede kita man entrevista cuantos maga persona alya kaya ukuri este maga pasada alas 4 del madrugada on akal Domingo tiempo benresyon ulan i rason para man landslide este partner. So far, way pa man kita pwede mira alya tamin na chenia apekta magakasa except kung nakal uno on the entra part del agua, pero ya base na cosa kita pwede mira hindi mangat no man kose man damage asigun ko nel mismo dueño del casa. Acerca ko na sa partner takipagkatunon to syempre no si Consal Mike Alabar para dali kani acerca tamin di assessment and then antes ko nel visitasyon alya na area partner. Consal Mike? Yes, buenas tardes, partner Mark y partner Sheila. Yes, Consal Mike, ¿qué tal la situación ali iko sa assessment di tuyo como daton chairman de la Committee on Disaster na Konseho Lokal? Sí, yo pwede kita man-notice no, un poco largo este dol un section gayot del monte. Amo yan landslide no, bale tres bilog site este ki, pero na un monte lang no. So at mga cuantos caserías abajo del monte and bien blando el chera. So este mga tiempo puerto el ulan aquí na site. So anytime no baka ay continua este klase de landslide aquí na area. Quiere decir, Consal Mike, si ay continua o ay tiene pa ulan esta noche y ng mga días que viene, peligro que ay continua landslide na menciono area. Sí, to po dito yung obserbasyon no kay masking kami gani tamira kami kun sa area aquí oh blando ka del chera y tiene mga piedra arriba. So tiene ki mga cuantos casa yung koso niya man kita ko na mga residente aquí kasi kung cuidado kay si queda kat puerto el ulan sila mismo habla kay evacua sila. Ya pwede ba tu Consal Mike magkwento con el mga opisyales del barangay? Y siya pwede ya cosa el aviso dila con el mga residentes dila que ta queda apiki ali na menciono area. Ay, ang coordinate man tamen kami anante no ya apuya man tamen sa CDRMO na area kay man assess tamen gani sila. Pero syempre man coordinate kat syempre na barangay no kay un poco adentro este hindi este na kanto camino adentro portion este so baka atrasa el response time si buyag-buyag ay porsige pa este landslide kung este kina Tibak sitio Tibak kina na border del Patalon and Labuan. So as per assessment, Consal Mike, para contigo tamilatun nesita mandala na evacua con el mga residente que ta queda piki ali na menciono area? Si kumigo to pregunta, si dapat kambian ay lugar no pero siyempre call se del barangay si cosa el dila assessment tabi na kina area pero anaante ko do yo bene kami ki el di amon lang apprehension kay Puerto el Ulan na area no and tasigi-sige kay hinay-hinay el chera aki. Okay, gracias a Consal Mike Alavar y también alegre kami que talaga tu mismo personal tamira el sitwasyon na area. Sí, gracias también gad. Tataki si Paul. Partner Paul? Si amo anay si partner no el mas reciente update gani acerca ko na kel portion alia del un monte kaya man landslide no del Domingo pasado. So el cosa kita tangira aura amo sa el presente sitwasyon sa mismo area partner. So amo anay si el mas reciente update reporting live Paul Kevin Domingo 105.9 i mo solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.